alam than namoi. Pherak ri punon, phere ri punon. Methang adhorom kachelana, Honghari pu kachipu, pachetherak deri. Non non arje pamohet kaningje asonsi, ipei ipo jonghe ari akeng tekok tiki non, ano jonghe ingthong non, amek jonghe nangchecharche non seta, ipei te ipei, ipo te ipo lo pusi, oi pothe oi pithe tengne deri kehang pusi nangkipudun. Chitiri, chevari, che-ori pusi pu. Arnam aning oipik, komane Christian kedun ajoine pen hem angtar ridang tar me kaichok. Konane ke kopine adhorom kedun ajoine pen bongsak kangrai rai. Hem aphan kapang Arnam aphan binong aphan kapanongpi, Barithe aphan kapanongpi ta cho pajoi jun pajoi er lahai itum raidun nangji. Kangton pen kali, kasorsa pen kali, kachiputot pen kali, nangli Christian dunji pute lahai Arnam akejoi pen nangthon ko-oi, netum bipo punon, KKCA along nangthon ko-oi. Arnam aphan phalangno deri non, lason khangdun non. Dhorom ke ajat adhorom ta kemelo pusi, oi pothe amen, pini dak kachetong atum anta bang suri aphan ako than thunon. Choi ke di, thanpo bo anuttin anta. Lapen khangdunpo bo di. Lalo, tangte kadokave aphanta, neli lamthe lapu-an si ingtonkoklo, rok me ran me hem hem Arnam. Ure ba. Alam than namoi, pherak ri punon, phere ri punon, methang adhorom kachelana, Honghari pu kachipu, pachetherak deri. Non non arje pamohet kaningje asonsi, ipei ipo jonghe ari akeng tekok tiki non, ano jonghe ingthong non, amek jonghe nangchecharche non seta, ipei te ipei, ipo te ipo lo pusi, oi pothe oi pithe tengne deri kehang pusi nangkipudun. Chitiri, chevari, che-ori pusi pu. Arnam aning oipik, komane Christian kedun ajoine pen hem angtar ridang tar me kaichok. Konane ke kopine adhorom kedun ajoine pen bongsak kangrai rai. Hem aphan kapang Arnam aphan binong aphan kapanongpi, Barithe aphan kapanongpi ta cho pajoi jun pajoi er lahai itum raidun nangji. Kangton pen kali, kasorsa pen kali, kachiputot pen kali, nangli Christian dunji pute lahai Arnam akejoi pen nangthon ko-oi, netum bipo punon, KKCA along nangthon ko-oi. Arnam aphan phalangno deri non, lason khangdun non. Dhorom ke ajat adhorom ta kemelo pusi, oi pothe amen, pini dak kachetong atum anta bang suri aphan ako than thunon. Choi ke di, thanpo bo anuttin anta. Lapen khangdunpo bo di. Lalo, tangte kadokave aphanta, neli lamthe lapu-an si ingtonkoklo, rok me ran me hem hem Arnam. Ure ba.